Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji beserta syukur mari sama-sama lé geutanyoe tapujoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana oleh Allah yang telah memberikan kesehatan badan kepada geutanyoe bersama, sehingga bak suboh yang sangat mulia raya nyoe, sama-sama lé geutanyoe telah melaksanakan sembahyang subuh dengan cara berjamaah. Kemudian, salawat beriring salam mari sama-sama geutanyoe sanjungkan keharibaan Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah membawa umatnya dari agama jahiliyah kepada agama yang Islamiah, dari agama yang tiada berilmu pengetahuan kepada agama yang berilmu pengetahuan yang kita rasakan sekarang ini. Juga salawat beriring salam kepada para ahlu sahabat beliau sekalian dan kepada para alim ulama, baik ulama mutakaddimin maupun ulama mutaakhirin yang mu'tabar. Kemudian penghormatan ulôn tuan kepada teungku-teungku, kepada ummi-ummi yang berhadir pada subuh yang sangat mulia ini. Dang-dang lé geutanyoe tapreh menjelang peungeuh, memang suasana suboh nyoe suasana yang dingin. Brat that jitarik mata geutanyoe keupada keutiduran. Tapi beutateupeue lé geutanyoe taéh lheueh suboh nyoe kureueng gét. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana neugalak keupada ureuëng-ureuëng nyang éh lheueh suboh. Kiban sicara, mudah-mudahan lé geutanyoe bak suboh nyoe taisikan sedikit deungon naseuhat nyang singkat, mudah-mudahan dapat bermanfaat bagi geutanyoe masing-bermasing. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, di samping lé geutanyoe taduek dan taniet iktikaf, kemudian apabila memang teungeut, tausahakan dari teumpat teungeut tabeudôh keupada teumpat laén. Nyan adak pih tadeungoe khutubah Jumat lagée nyan geuanjurkan. Meunyoe bak taduek hinan teungeut dan tatamah teungeut, nyan geukheun hana berfaedah lé geutanyoe untuk mendengarkannya. Pakon? Kadang-kadang eunteuk geupeugah huköm meunoe watée tadeungoe lé geutanyoe ka meulaén. Sigoe-goe lam lumpoe teuh tadeungoe beutôi, sigoe-goe salah. Antara laén, lôn pernah lôn tanyong bak gurée nyang ka berjalan, bahwasanya pakiban huköm ureuëng nyang dong imum apabila belum mencapai balighnya. Gurée geujaweueb, "Bék na salah ulôn tuan, sah dong imum ureuëng murahik ibarat jih karena gohlom baligh. Tapi resikonya itu ada." Teuh resiko? Di saat ureuëng masbuk, nyan ureuëng nyang dong imum gohlom baligh han ék geutanggong Fatihah geutanyoe. Nyan resiko jih. Teuma meunyoe hana ureuëng masbuk, nah, itu ndak apa-apa. Sehingga geutanyoe eunteuk bék salah dalam pengertian sah dong imum karena dia alim ataupun dia fasih qari, teuma ada resikonya. Teuh resiko? Apabila lé geutanyoe terlambat datang, jadinya masbuk. Kadang deungoe Allahu Akbar, ku imum ka geurukuk. Ya, langsung geutanyoe rukuk. Fatihah geutanyoe han tateumé baca. Di saat han tateumé baca, nyoe kheueh geukheun geutanggong lé teungku imum. Teuma meunyoe teungku imum nyoe kon ureuëng nyang baligh, nyan geukheun hana ahli hamal. Meunyoe geutanyoe memang hana masbuk tu ndak apa-apa. Kemudian, untuk pelajaran geutanyoe bak uroe nyoe, bak beungoh nyoe, lôn tuan bayangkan bacut teuntang surat nyang geutanyoe baca, yaitu geuibarat deungon rukun qauli, bacaan surat Fatihah dalam seumbahyang. Nyan meunyoe memang lé geutanyoe hana tabaca nyang beutôi, Nyan salah daripada rukun qauli, nyan teuntée han sah seumayang geutanyoe. Nyan nyang peureulée lé geutanyoe taingatkan. Antara laén, teuma teuntang hal kari beumasing-masing. Tingkat bék beurubah huruf mantong bacaan geutanyoe. Meunyoe kari peudesaan ngon tingkat internasional deueng, pane na saban. Teuma bék cit lé geutanyoe watée tabaca, kadang sin hana meu'oh, sad hana meu'oh, ha lam dada han tatu'oh, ha lam takue han tatu'oh. Nyan geukheun salah lé geutanyoe dalam bacaannya. Antara laén, Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin meunyoe memang mangat khusyuk lam seumayang untuk mengingatkannya dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Putra teuma mungkin ék tapeugah surah ubé mampu geutanyoe dengan nama Allah yang Maha Pengasih. Keusoe teuma geugaséh lé Allah. Nyan kasihan Allah tidak pandang bulu, baik keu ureuëng kafé ataupun kepada ureuëng Islam. Nyan geugaséh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Buktinya, hai geubri rezeki. Maka jih tanyoe bék hireuen ti jih, makin hana seumayang, di Cina lom, di ureuëng kafé lom, makin le rezeki, teutap kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Maha Pengasih geukheun. Ar-Rahim, Maha Penyayang, nyoe nyang khusus singoh. Teuh khusus keu ureuëng mukmin nyang geugaséh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan ureuëng kafir, nyan khalidina fiha, kekal di dalamnya, dalam neraka. Beruntunglah geutanyoe ureuëng mukmin. Kadang-kadang na 60 thon ka umu, seumayang hana lom keunong, sigoe, nyan brat cit. Tapi bak na meuucap kalimah, "La ilaha illallah," kadang-kadang na roh jak bak Samadiyah. Ataupun watée gumpa sigoe na roh baca. Nyan mudah-mudahan geurhong singoh. Watée kaseb geuteut dalam nuraka, nyan geurhong. Pakon? Karena tanyoe seulamat iman watée tawoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tabersyukur sabe-sabe tanyoe geupeuudeb lam nanggroe Aceh. Karena pakon? Keuturonan geutanyoe ureuëng Islam. Roh kheueh meubaca kalimah la ilaha illallah meusikrek. Kadang tawoe bak Allah Subhanahu Wa Taala singoh roh tabaca nyan kalimah. Nyan kheueh nyang geugaséh lé Allah Subhanahu Wa Taala keu ureuëng mukmin singoh nyang sayang di uroe kiamat. Kemudian, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, empunya sekalian alam. Segala puji, teuntée le-le pujoe. Padit na le pujoe Teungku, han ék tapeugah jai that-that pujoe. Teuma na geuibarat lam kitab, na geubagi meupeuet boh, nyan tapeugah cit. Pujoe Allah bagi Allah. Pujoe Allah bagi makhluk. Pujoe makhluk bagi Allah. Pujoe makhluk bagi makhluk. Nyan ban-bandum pujoe muwoe keupada Allah. Rabbil Alamin. Po seukalian alam. Teuma dikala tabaca surat Fatihah, nyan meutuléh disinan kon ha lam takue. Beudôh geutanyoe nyang hana meurunoe. Tajak seumbahyang, baik Jumat ataupun suboh, nyan teuh tatanyong bak syara geutanyoe. Nyan peue ha lam takue, peue ha lam dada. Nyan bék neutanyong Teungku bak lôn. Pokoknya ilôn ka lôn baca. Kadang sigoe-goe roh ha lam takue, sigoe-goe ha di dalam dada. Dikala membaca, nyan ha di dalam dada berubahlah maknanya. Bacaan surat Fatihah apabila berubah hurufnya, maka tidak sah Fatihah geutanyoe. Contohnya mesti tabaca, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Nyan dua pat. Ha dalam dada ka sipat, di geutanyoe nyan ka salah. Kemudian ain, nyan a geutanyoe tapeuduek. Nyan ka dua pat ilée. Kemudian Ar-Rahmanir Rahim. Nyan pi lantaran ha bunoe lam dada bak phon, dak Ar-Rahman hinan kadang Ar-Rahmanir Rahim. Ha lam dada cit. Sama deungon hinan ka dua pat dilée. Teuma meunyoe ka beutôi, Ar-Rahmanir Rahim. Teuma meunurot bacaan geutanyoe na leubeh kureueng. Nyang lôn ingatkan sabe, nyoe makhraj nyoe payah tajak meurunoe. Baik awai sampai akhé mangat bék salah dalam bacaan, minimal supaya mangat bék beurubah daripada hurufnya. Ar-Rahmanir Rahim, nyang Maha Peungaséh lagi Maha Peunyayang. Nyan ka lheueh tapeugah, keu soe nyang geugaséh dan keu soe nyang geusayang. Maliki yaumiddin, Raja di uroe kiamat. Teungku tapeugah raja teutrok uroe kiamat. Ka meunan, singoh memang geuhôi ho ka raja-raja lé Allah Subhanahu wa Taala nyang pimpin dalam donya nyoe hana mengingatkan kepada untuk menyembah Allah. Seulalu tapimpin lé geutanyoe dunia semata-mata. Padahai udeb dalam donya siat meunyoe taboh bandengan. Udeb akhirat kekal seulama-lama. Jeuet geutanyoe sebagai raja, nyan tapimpin dunia saja-saja. Teuma raja di uroe kiamat soe? Nyoe kheueh Allah Subhanahu wa Taala. Beurarti geutanyoe beudôh dari rumoh, baik uroe Jumat, seumbahyang asa beurjamaah, ataupun seumbahyang suboh, nyoe tajak keurija bak Allah Subhanahu wa Taala. Memang meunyoe takeurija keunoe, takeurija beugét-gét. Kiban keurija beugét-gét, baik tapeugah haba. Tapeugah haba dalam seumbahyang nyoe, tanyoe mengucapkan bicara dengan Allah Subhanahu wa Taala. Teuma meunyoe salah tabicara, talakée teuk gaji singoh. Kon gaji sinoe di donya, pusit gaji singoh di akhirat. Maka beudôh geutanyoe deungon keuimanan watée menjelang 4.30, dikala geuazan di masjid, "As-salatu khairum minan naum." Salat itu lebih baik daripada tidur, han teungeut lé tanyoe rumoh. Karena pakon? Tugas droe teuh tajaga. Peurintah Allah Subhanahu wa Taala nyang tajak raja, takeurija nyoe bak raja. Teuingat lôn tuan, sekali peristiwa daripada dua droe awak Nasrani, adik dan abang awaknyan. Peue teuma wawancara awaknyan dua jih? Sidroe na umu 73 thon ka diibadat jih. Peue ibadat? Awak seumah apui. Awak Nasara nyoe awak seumah apui. Nyang sidroe teuk adék na diseumah jih 30 thon diseumah. Man 73 thon diseumah apui. Kemudian timbul tanda tanya abang dengan adiknya. Itanyong lé adék, "Hai abang, tanyoe ka taseumah nyan taanggap lé geutanyoe sebagai Tuhan, droeneuh ka lantaran abang ka 73 thon, ilôn na 30 thon. Uroe nyoe tauji cuba sigoe, peue ék geusayang lé ureuëng taseumah nyan keupada geutanyoe?" Kiban teuma adék tauji cuba? Hai tauji peudeb lapui, droeneuh nyan teut aneuëk jaroe phon, lheueh nyan lôn teut lé lôn. Kadang na sayang geuh sabab pakon, hai 73 thon ka taibadat, ka taseumah nyan, kadang ka sayang geuh. Jeuet ikheun lé abang, teuma soe ilée phon uji cuba? Hai kon droeneuh nyang ka awai nyang ka treb. Ka 73 thon, ilôn barô ban mantong. Na 30 thon, ka jeuet muafakat, ka jeuet lôn ilée phon. Teuma meunyoe apui ka hu, aci tapike ngon pikeran geutanyoe jinoe. Nyan, keucuali sang teuingat lôn tuan Nabiullah Ibrahim. Nyan watée diteut lé Namrud di dalam apui, nyan gobnyan hana tutong. Sehingga tanyoe jinoe beriktikad. Peue taiktikad? Oleh sesuatu han ék diberi bekas dengan kekuatan. Contohnya apui. Apui hana kuasa jih untuk peututong geutanyoe. Soe cit nyang bri tutong? Allah nyang peugét apui dan Allah nyang peututong. Meunan kheueh iktikad Ahli Sunnah wal Jamaah. Dikheun lé adék, meunyoe meunan droeneuh tes ilée abang, bék lôn, bak droeneuh awai ka neumeungon ngon ata nyan. Meunan dipeudeb apui, itunyok laju aneuëk jaroe jih lam apui, deungon sendirinya terbakar. Watée ka tutong aneuëk jaroe jih, peue jikheun lé adék, "Uma, meunyoe meunoe cara sang hana can abang nyoe. Gadôh taseumah aneuëk droen leupah treb ka neuseumah, tateut mantong hana sayang geumeubacut keupada geutanyoe." Nyoe meunan ilôn nyoe hana cara lé lam agama Nasara. Lôn neuk tamong lam agama Islam laju. Man droeneuh hom meunyoe memang pakat. Hai dinoe ka taseumah jih tapi hana sayang keu geutanyoe bacut nyoe. Nyan. Hom meunyoe memang pakat lagée nyan, tapi ilôn han adik. Ikheun lé abang, kana pakon? Meunyoe lôn tamong lôn teuk pakriban keuluwarga ilôn. Aneuk lôn, peurumoh lôn, kutreb ka, nyan bak sagoe rumoh ilôn ka lôn peuduek dum nyan tuan, mangka hana meu'oh tamong lôn. Kon meunyoe hana meu'oh droeneuh, meu'oh lôn jeuet cit. Aku lôn tamong lôn mantong. Beurangkatlah adik ho dijak bak Malik bin Abdul Dinar, bak sidroe ulama. Karena diyue peutamong Islam droe jih. Wahai Tuanku Malik, lôn uroe nyoe ka sadar. Peue sadar gata, wahai aneuk? 30 thon ka lôn seumah apui, tapi kasih sayang ureuëng nyang lôn seumah nyan hana keupada lôn. Uroe nyoe lôn beurikrar, lôn neuk tamong Islam. Oleh Malik bin Abdur Dinar geupeuucab, baca aneuk, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Rupanya, adik nyoe ka itamong Islam. Abang pakriban? Abang han geutem gobnyan. Kana treb that bak hana meu'oh ngon peurumoh, untuk tamong Islam ngon aneuk nyan bak hana meu'oh nyan, sehingga ka geupeutheun-peutheun ju bak seumah apui. Tiba-tiba geupeugah lé Malik bin Abdur Dinar, "Meunyoe gata ka tatamong Islam, uzlahlah gata, bék lé tinggai bak gampông nyan, kareuna inan seumah apui mandum." Kiban ho teuma lôn jak? Bak teumpat nyang teumpat seungue bacut. Bak teumpat nyang le ureuëng Islam nyan keuh inan gata tajak duek. Meunyoe meunan lagée nyan neupeugah, ka kheueh lôn beurangkat. Dibeurangkatlah adik nyoe awak Nasrani nyang ka tamong Islam jinoe, seukeuluwarga beurangkatnya. Watée biasa ureuëng ateueh nama ka geutamong Islam nyoe uji coba brat teuga. Ai kheun mualaf. Kadang-kadang na maju dagang watée masa kafir, tapi watée ka tamong Islam ka murat marit. Meuteukon ilôn nyoe, nyang Nasara bunoe lagée nyoe cit peujuangan. Dikala ka tinggai bak saboh gampông, apa kata istrinya? "Wahai abang, nyoe tanyoe hana rezeki sapeue, hana peue tatagun nyoe pakriban cara abang. Nyoe droeneuh payah neutreun u peukan, neujak mita rezeki, meuhan hana cara nyoe tanyoe keuluwarga."